9. pojedynek przed nami, K1, małe rękawice, 77 kg. Hubert Moczulski z Chiniol Team wchodzi na zastępstwo do Patryka Nikela, czempion Katowice, Chiniol Team. Wiek, Patryk jest starszy, waga ta sama i wzrost identyczny. Ale doświadczenie jest po stronie Patryka. A warto przypomnieć, że ostatnią walkę na hali w Chorzowie Patryk wygrał z Dominikiem Parolem. Była to Niejednogłośna decyzja. tak, i była to walka dwóch kibiców. Ruch Chorzów versus Legia Warszawa. Rozpoczynamy pojedynek. Patryk Nikiel, białe spodenki. Jego rywal niebieskie. Próba high kicka. Patryk na pewno będzie się czuł komfortowo w tej płaszczyźnie, bo tutaj nie ma obaleń i nie musi się o to bać. Tak jest. Tutaj może rozpuścić pięść, tutaj może iść na całość, bo nikt go tutaj nie będzie, znaczy będzie klinczował, nikt nie będzie go obalał. No K1 to na pewno jest formuła Patryka, w której czuje się bardzo chyba tutaj dobrze. świat na korpus i Patryk Nikiel chce kończyć. On chce posłać rywala na deski i I to właśnie zrobił w swoim stylu. fenomenalnie, fenomenalne uderzenie i Hubert Moczulski mocno naruszony. Ale zwróć uwagę, że to jest właśnie styl Patryka. On wyczekuje, nie podpala się, ale jak rozpuści ręce, to robi robotę. Koniec! I to jest ten prawy dynamit Patryka Nikela. Jeden cios i mamy od razu koniec. Patryk co prawda nie pobił swojego rekordu w postaci szybszego nokautu niż było to raz na gali bodajże VIP. Ale No i jednym ciosem tak naprawdę zakończył ten pojedynek. I teraz pytanie, czy Hubert Moczulski nie chciał kontynuować walki, czy sędzia go nie dopuścił? bardzo chętnie się tego dowiem. Reprezentanci Chorzowa dzisiaj triumfują, same zwycięstwa i chyba jeden remis. Ale czy Hubert nie ma złamanego nosa? Może, a tu mamy Matrixa w narożniku Patryka, oczywiście gwiazda śląskiej sceny, ogólnopolskiej tak naprawdę. Ostatnio fenomenalne zwycięstwo z Michałem Pasternakiem, przypominamy, byłym zawodnikiem kategorii półciężkiej. Dokładnie i to co tutaj co Matrix na tej gali zaprezentował, to naprawdę czapki z głów i szapoba. Ale tutaj rzeczywiście, a nie, myślałem, że nie wyjdzie do werdyktu, jakaś kontuzja się wydarzyła, być może spójrz na nos Huberta, on jest przekrzywiony. Tak, tutaj złamany nos. Cały czas krew, o Jezus. Oj. Drastyczne tutaj momenty na gali Silesian, ale Patryk Nikel ma kowadełko w ręce. Oddajemy głos do klatki. I zaraz licytację. Jedziesz kurwa z nim. Pozdro Nikel. Pozdro od Karasz Bandy. Niebieskie serca bicie, będzie wojna, zobaczycie. Co nie wierzycie? Widzę Nikel cię na szczycie. Głowa zimna, nie odwalaj się od razu. Wsparcie z Garaż Bandy, u nas zawsze szacun. Lewy, prawy sierp, ciekawe co on na to. Oby zabrakło mu tlenu, trzymam kciuki za to. W ringu szalej, ja ci mówię tylko tak dalej. Zawsze w życiu nokautuj i za dużo nie szalej. Znów witasz oktagon, dzisiaj właśnie jest twój dzień. Idziesz iść po swoje, właśnie spełnia się twój sen. Ciosy dochodzą do głowy, nogi i głowa pracuje. I ziomek się nie poddaj, każdy z nas ci kibicuje. Walcz, z tobą niebieska rodzina. W głowie tylko zwycięstwo, reprezentant Bykowina. Siła, technika i tlen, głośno i do przodu duję. I ziomek się nie poddaj, nie daj w życiu żadnej kurwie. Walcz, posłuchaj swojego serca. Nie poddawaj się, niechaj strach nie zwycięża. Wyprowadzaj cios za ciosem, jak Super Saiyan. Twoje ręce to spartański miecz i tarcza.